24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt com pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di bintisinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi To Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Y bo ta sintonisando Canal 90 Superstation y esaki ta bo noticiero 90 Grado, bo kompas den noticia. Aki bo ta haña tur e notisianan di mas relevante, notisianan ku ta informá i eduká i tópikonan ku ta marka un diferensia positivamente. Danki pa sintonisá nos. Si bo ta i pa bo forma parti di e komunidat informativo aki, bo por WhatsApp mi na 568 9000, 568 9000. Tambe bo por follow nos riba nos Facebook page i Insta di 90 Grado. Sintonisa nos tambe riba nos live stream, tanto riba nos Facebook page y YouTube page di Canal 90 FM. Y awor tambe riba cable riba canal 432, 432. Y bayendo pa loke ta nos casnan comercial, haci bo cos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Bo por laga tur cos na cas, pero semper cu bo Florin Card Hunto ku bo, nada por bai robes. Bo sa kon importante ta pa bo tin bo seguronan na òrdu? Un seguro di kas ta protehá bo hogar den kaso di daño òf desaster. Un seguro di outo ta kubri bo kontra gastunan inesperá den kaso di aksidente. Seguridat pa bo i bo famia sin strès innesesario. New India Assurance ta kla pa asistí bo. Cuts and Curves ta habrí awe te ku dies or di anochi. Bo ke drecha e kurp i mehorá bo salud? Wèl, no pensa mas. Join Cuts and Curves awe mes. Tin pakete pa tur kartera, variashon di mashin i lèsnan den grupo. Wak bo yega! Keda den forma ku Cuts and Curves, un gym nobo i moderno i ku un ambiente ameno pa bo traina den. I ora bo tin hamber i ta anhelá un pan saludabel ku un bon balans di proteina i berdura, bo por pasa semper na Subway. Pasa na un di e shete sukursalnan di Subway i buska bo sub awor aki mes. I si bo ta buskando un lugá pa kome na Nort, pasa buska bo dushi kuminda saludabel na Garden Fresh. Tambe upgrade bo siman ku Gigi to Go Garden Fresh Meal Plan. Kuminda fresko entregá te na bo port di kas òf na bo ofisina. Pasa disfrutá bo piská lokal fresko fresko na Anchor Fish dilanti terminal di krusero. Lokalnan ta risibí 25% di deskuento riba full e kuenta. Bisa e waiter ku bo a skucha nos programa i lo bo haña un pan batí hasá dushi dushi ku keshi grátis aserka. Habrí te ku diesunor di anochi, di diesunor i mainta te ku ochor di anochi. Anchor Fish. Pa un bon kòfi fresko bo mester di kòfi fresko geroost. Coffee Break ta usa kòfi ku nan mes a roost i prepará pa bo. Pasa buska di bo awe mes na final di Kaya Grandi banda di Djispis. Aruba su department store ta Lucky Store unda bo ta haña tur kos bou di un solo dak for di elektronika te ku kòrtina tur kos bo ta haña na Lucky Store. I ora bo subi kaya perkurá bo keda den komunikashon i link up ku Setar kreando konekshon. I bo ta sinti ku e bista kambia, kosnan ta mustra diferente, bril no ta sirbi e mesun bon mas? Pasa serka Optica Moderna unda ku tin bril pa tur hende i servisio vap vap. Hasi bo sita awe mes. I siguientemente nos ta pasa pa nos titularnan pa awe djamars 17 di yüni. Segun Minister Geoffrey Wever, desaroyonan internacional no mester crea panico pa Aruba. Parlamentario Otmar Oduber no por kere cu ta te despues di dos luna Minister Geoffrey Wever ta bin responsabilisa su mes den Parlamento. Segun Parlamentario Dangui Oduber, aunke Arugas tin e monopolio di gas na Aruba, Minister Geoffrey Wever ta aumenta prijs di gas cu 30%. Y mientras Parlamentario Dangui Oduber ta papia di aumento, Minister Geoffrey Wever ta confirma cu tur ciudadano per saldo a bay dilanti door di reduccion di accijns riba gasolin cu diesel. Tur esaki y mas awe den 90 Grado, bo kompas den noticia. Minister Geoffrey Wever den prome reunion encuanto e situacion economico di Aruba cu a tuma lugar dos luna pasa a indica cu lo a haci un analisis preliminario unda cu a pidi diferentes instancia y departamento economico pero tambe diferente economistanan cu tin conocimento di geopolitica y di desaroyo internacional pa haci un analisis di ki impacto e decisionnan cu ta tumando lugar internacionalmente por tin pa Aruba. Ayera den Parlamento a tuma lugar continuacion di e reunion di informacion economico di pais Aruba y segun Minister Geoffrey Wever tur e analisis di e expertonan ta mustra cu na e momentonan aki no tin motibo pa panico. Mi a menciona den e reunion anterior cu a haci un, ya, un analisis preliminario y cu a pidi ora, por ehempel, Centrale Bank, DEMP, Douane. Departamento di Asuntonan Ekonómiko, diferente konseheronan ekonómiko, ekonomistanan ku tin konosimiento di ya di geopolítika, di desaroyonan internashonal i impakto ku esei por tin riba nos pais, señor presidente, i basá riba e petishon ei, señor presidente, e último ya simannan nos ya nos ekspertonan lokal a traha riba un senario analisi di handelsoorlog. Oke, dus esei ta uno, señor presidente, i ta inkluí tambe, por ehèmpel, Centrale Bank. Awor, señor presidente, di tur e análisis di nos ekspertonan ta mustra ku na e momento aki no tin motibu pa pániko. I mi ta komprendé ku esei ta un tiki òf ta parse ku esei ta e tendensia di di krea un perspektiva ku tin un situashon di pániko. Pero, señor presidente, por ta bèrdat dia 28 di aprel ainda no tabatin hopi klaridat i kisas bèrdat por ta nos tabata mas preokupá. Pero si awe nos analisá e resultadonan di lokual a realisá, materialisá su mes, señor presidente, esaki nos ta bisa basá riba dato, basá riba un monitoring di inflashon lokal, inflashon internashonal, e reservanan di devisa, e reservashon den turismo, entradanan di nos pais, señor presidente, mi tin ku bisa ku na e momento aki no tin ningun ningun motibu pa pániko pa loke ta trata e guera geopolítiko. Basá riba e guera di tarifa, señor presidente. Ora nos a analisá diferente sanario, nos a analisá, por ehèmpel, un senario kaminda ku turismo ta baha ku 3%. I kiko esaki lo tin komo impakto riba nos ekonomia? Nos a analisá senarionan ku turismo ta baha ku 6% i kalkulá ki impakto esaki lo tin riba nos ekonomia, ki impakto esaki lo tin riba nos entradanan. Ki impakto esaki lo tin riba riba por ehèmpel kuponan di trabou i tur esakinan señor presidente na e momento aki basá riba kalkulashon di nos ekspertonan señor presidente ta duna sifranan positivo. Awor ora bo yega den e senario kaminda ku turismo ta baha 6% señor presidente bo ta drenta den un área kaminda ku en bèrdat por ehèmpel bo surplus ta bin na peliger apesar ku ainda e ta positivo pero minimal. Dus, señor presidente, pa e momento aki awe nos a haya cifranan di, ya señor Oduber ta papia di di un un cifra di di turismo, pero por ehempel ora bo wak awe cu turismo a crece den mei 2025 compara cu mei 2024 cu 5.3%, señor presidente, bo ta wak cu keto bay tin un crecemento den e parti turistico, señor presidente. Y tambe cu e calculacionnan di e mesun ata Te ku awor aki ta positivo. Dus nos no a weita ainda un kaida den turismo di ningun forma ku ta duna nos e, ban pone, e preokupashon ku e entradanan di pais lo kai atras. Minister Geoffrey Wever ta indiká ku tambe a monitoreá loke ta entrada di pais Aruba i a hasi uso di tur eksperto pa asina tin mas informashon konkreto pa kompartí ku miembronan di Parlamento. Segun e mandatario ta tuma su tempo pa e análisisnan por wòrdu hasí. Nos a monitor tambe, señor presidente, entradanan di nos pais. Dus no ta solamente un indicador nos ta wak, nos ta wak tur e indicadornan y nos a pone tur nos hendenan traha pa nos tin awe mas informacion concreto pa comparti cu miembronan di Parlamento. Entre otro, esaki por ehempel ta te, esaki tambe ta un realidad, señor presidente, cu pa bo haya, bo pone un un picture completo di bo data, e ta tuma su tempo, esaki no ta algo cu ta den nos man, ta nos departamentonan mester acumula e informacionnan aki y tin ora e tin su tardansa den dje. Djabièrnè nos a haya e e entradanan actual di di belasting di januari te cu april di e aña aki, señor presidente. Anto ora bo ta wak Tur e proyekshonnan aki, huntu ku e proyekshonnan di turismo, bo ta wak ku ainda nos ta positivo. Anto, esei tòg ta algu ku mi ta kere ku nos mester tene den konsiderashon, señor presidente, e kresementu ketu bai ta positivo i tambe e entradanan ta positivo. M'a pidi tambe Banko Sentral pa hasi un análisis kiko ta e impakto riba nos balance of payments. Tambe un indikador importante. I tòg, señor presidente, pasobra tin ora, no tur ora por ta un polítiko ta konvensente, pero ta importante pa pa sa kiko, por ehèmpel, un instituto manera Banko Sentral ta bisa nos. The results indicate that even under the most adverse scenario, featuring a US trade war and a decline in stayover visitors of 6%, pero bo sa ki ta, esaki ta un raming, no? Esaki no ta un realidat, esaki ta e senario ku esaki sosodé, official reserves of the CBA are forecasted to remain adequate. Despues di e konklushon nan ta bisa, i mi ta bai lesa e konklushon pa nos komprondé. Following the request of the Minister, the CBA has analyzed the potential effects of the current US trade war on the balance of payments and foreign reserves for Aruba. In this analysis, four different scenarios were considered. A baseline scenario excluding the trade war, a scenario which incorporates the trade war effects and a negative impact on tourism, and two additional pessimistic scenarios which assume stronger negative shocks to tourism. Esakinan ta assumptionsnan ku nos a build in pa nos yega na kalkulashonnan. Based on the assumptions and data provided by the Department of Economic Affairs, our results indicate that across all scenarios, foreign reserves are forecasted to remain adequate, as evidenced by the ARA metric and current account coverage ratio. Even so, US trade policy remains highly uncertain and volatile, causing that microeconomic outcomes can rapidly change. Therefore, the CBA continues to carefully monitor global developments related to the US trade war, as well as the implication for its balance of payment and reserves. If needed, there are at least two policy instruments that the CBA can implement to mitigate the negative shock to foreign reserves, namely one, raising the reserve requirement, and in more extreme cases, tightening capital control temporarily. Segun parlamentario Otmar Oduber ya ta dos luna a pasa desde e prome reunion y durante dos luna hopi scenarionan a cambia debi na impactonan cu ta tuma luga na Merca y rond mundo. Den motibo aki mes parlamentario Otmar Oduber di PPA ta pidi pa un otro reunion pa asina haña informacion actualisa. Y e realidad awe di e reunion y e punto y orde cu nos ke yega na dje, señor Presidente, ta pa puntra si e reunion por wordo yama, señor Presidente, di nobo pa nos dos luna despues, oradornan cu ya caba hiba palabra, situacion a cambia 100%, dus di loke tawata dos luna pasa cu e reunion ke a wordo yama. Mientras tanto, señor Presidente, na Aruba bo punta rond, mientras nos ta warda un plan, Tur hende, tur preis a subi, koffie a subi, leche a subi, pan a subi, pan den e kaso aki, karni, galiña, tur kos ta bai haltu, señor presidente. Nos ta na n'e punto di un, di praktikamente un guera ku ta bai tin mas konsekuensia ainda pa nos, pa loke ta gasolin, pa etsetera, etsetera. I pa hiba un kombersashon awe, señor presidente, riba un reunion ku praktikamente tur su ponensianan a kambia. Dus e situashon ta hopi mas erg. Bo ta, bo ta. Bo ta stòp e posibilidat di miembronan di Parlamento ku ya kaba hiba palabra riba un situashon ku a kambia kompletamente kompará ku dos luna pasá, pa kual sierto momento di nos frakshon nos ke yama un reunion nobo a base di situashon nobo ku tin na e momentonan aki, señor Presidente, ku e falta ku nos a sinti di e maneho pa e komunidat di Aruba, pa dje forma ei Parlamento por traha na un manera efisiente i produktivo pa loke ta trata e topiko aki na nòmber di nos komunidat. Danki, señor Presidente. Minister di Finansa y Economia Geoffrey Wever ta indica cu e no ta mira necesidad di panico. Pa Minister Geoffrey Wever, iniciativanan y proyectonan ta tuma nan tempo pa prepara y no por just tuma decisionnan. Bo ta wak cu e cifranan, bo ta wak cu e detayenan ta demostra cu no tin e necesidad di panico manera por ta tawata tin na april di binti 25, señor presidente. Awor pa bai un rato den e contestacion y esakinan mi lo bai comparti cu Parlamento tambe, señor presidente, pa e miembronan por revisa esaki di un forma mas trankil. Señor Oduber, por ehempel, ta menciona cu ya ta menciona cu prijsnan ta subi, cu nos no tin un plan, etcetera, etcetera. Señor presidente, Ora bo ta den gobernashon bo sa ku trese sierto insentivonan òf sierto reglanan ta konsistí di tuma tempu pa prepará esaki. E ta un realidat. Bo no por yega bisa mi ta bai pone whatever 20, 30 miyon florin available pa hisa poder di kompra sin tin un análisis, sin bin parlamento, sin tin e preparashon nesesario, señor presidente. Mi por, mi ta kere señor Oduber kisas a lubidá, pero ta kòrda. E traha riba un lei pa vacation rentals. Segun mi tres aña, ainda e lei no ta kla. No pasobra kisas e minister no tin e gana pa traha riba dje, pero esei ta parti di prosesonan. Awor, señor presidente, nos gobierno a primintí den e rekuerdo di gobernashon ku ta bai bin ku un plan di mehorashon di poder di kompra. E ta un parti esensial di e akuerdo di gobernashon i e plan di mehorá poder di kompra ta den preparashon, señor presidente. Nos a buska e consultantsnan pa yuda nos, e huristanan pa yuda nos pa esaki wòrdu trahá. Dus e ta wòrdu trahá as we speak, señor presidente. Den e begroting, pasobra señor presidente, un kos ta bo ta bisa algu, pero di otro banda bo mester aloká fondonan tambe pa bo por implementá esaki, señor presidente. I por ehèmpel pa aña binti 26 den e presupuesto ku a bai kaft kaba, señor presidente, ya kaba a inkorporá pa kuminsá sinkuenta mion florin pa mehorá poder di kompra den binti 26. Dus ya e fondonan ta aloká kaba pa asina nos por finansiá un plan di mehorashon di poder di kompra i ya tur e ekspertonan ta bezig trahando riba e framework aki, señor presidente. Dus e trabou ta den ehekushon. I nos lo bin bek Parlamento pa splika esaki manera ku e tin manera ta bisa su konturanan. Dus señor Presidente, Gobierno ta kumpli ku e kompromiso ku el a hasi i manera ku debe ser ta hasi esaki na un forma responsabel, kumpliendo ku tur e reglanan i perkurá pa ora nos tin e plan integral di mehorashon di poder di kompra en place, señor Presidente, esaki ta uno efektivo. Uno duradero y cu ta cumpli cu tur regla y norma y ta yega tambe na cumpli cu su meta, señor Presidente. Minister di Economia y Finansa Geoffrey Wever ta indica cu e subida di gas ta tin su impacto riba inflacion. Asina mes e mandatario ta indica cu e ciudadanonan a bay dilanti. E aumento di gas ta tin impacto di inflacion di 0.1%. Ok, e tabatin un impakto di inflashon di 0.1%, e gas a subi. Pero e redukshon di akseins riba gasolin ku diesel tin un impakto di 0.2%, señor presidente. Dus e redukshon solamente di bo di bo akseins riba gasolin ku diesel a hasi ongedaan e oumento di e prijs di gas, señor presidente. Dus e siudadano Per saldo a bai dilanti dor di e redukshon di akseins riba gasolin ku diesel, señor presidente. Dus den e sentido ei e impakto negativo di e oumento di kuater florin pa luna pa siudadano ku ta kalkulá ku e oumento di gas tau ta impliká a wòrdu ongedaan gemaakt, señor presidente, un di mei binti 25 ora ku gobièrnu introdusí E redukshon di dies sèn riba akseins di gasolin ku diesel, señor presidente. Señor Oduber ta puntra ki reforma pueblo por spera si tin mas medida na kaminda i ya ki konsekuensia esakinan lo tin pa entradanan di nos pais, señor presidente. Manera bo a menshoná, señor presidente, e plan di mehorashon di poder di kompra ta un plan integral. Esei ta e palabrashon ku e partidonan den koalishon a hasi. Ku e ta un plan integral i ta solamente den e salida pa yuda esnan mas vulnerabel, a bin ku e oumento inmediato di 250 florin pa kada penshonado i un redukshon di dies sènt riba aksèns pa tur siudadano i kompania. Pero den e di dos fase di mehorashon di poder di kompra, señor presidente, e ta un plan integral ku ta yuda tur esnan di ménos rekurso den nos sosiedat, señor presidente. Dus esaki, manera mi a splika, Ta den proseso, Conseho di Minister a dicidi riba esaki caba oficialmente y e expertonan ta trahando riba e plan di mehoracion di poder di compra, señor Presidente. Una bes cu esaki ta cla, nos lo presenta esaki tambe na Parlamento y manera mi a menciona, sabiendo cu nos ta bin cu un plan di mehoracion di poder di compra cu ta un di e fundamentonan di e gobierno nobo, Nos a percura tambe pa aloca e fondonan caba pa binti 26 den nos presupuesto, señor Presidente. E prome salida caba aloca e 50 miyon florin flat pa por mehora poder di compra, señor Presidente, riba e aumento di e 250 florin pa tur pensionado y e reduccion di accijns riba gasolin cu diesel pa tur ciudadano y compania. Parlamentario Dangel Gilbert a indiká ku ta ta di lamentá ku a kanselá e reunion dos biaha. E minister di Ekonomia i Finansa debe pueblo algun kontesta ainda di preguntanan ku no a wòrdu kontestá dor di su persona, entre otro preguntanan ku ta regardá arugas i otro produktonan ku preisnan a subi bai gol. Awe nos ta kontento ku e reunion e openbare bijeenkomst a wòrdu yamá bèk. Despues el a wòrdu geschorst dia 28 di. mei di april mi tin ku bisa señor presidente nos a keda pendiente ku varios pregunta na minister Wever. El a hasi un presentashon di un dokumento ku a wòrdu traha ku el a yama The Impact of the Reciprocal Tariffs on Aruba, ku men kiko ta impakto di e tarifanan ku a wòrdu òf desishonnan ku a wòrdu tuma na Merka di e tarifanan ku a wòrdu imponí riba diferente paisnan, kiko ta impakto pa nos ekonomia. Señor Presidente, nos tin un gobièrnu ku a hiba un kampaña ku nan ta bai mehorá e poder di kompra, mehorá kalidat di bida, perkurá pa tur preis na Aruba baha. Nos tin un minister Wever, ku nos por yam'el e minister di inflashon, un minister ku a primintí pueblo ku e ta bai perkurá pa trese kambio. El a bisa durante su periodo di campaña especialmente cu frigidernan na Aruba ta bashi, cu e lo percura pa awe frigidernan ta yen. Awe, señor Presidente, nos tin un situacion caminda e propio Minister Wever a aumenta e prijs di gas cu nada mas y nada menos cu 30%. Te dia di awe e reunion y no a wordo yama. Nos a haci preguntanan, no a wordo contesta pasobra a impone un aumento di tarifa di 30% di prijs di gas. Siendo ku e kompania Arugas a wòrdu kumprá pa Aruba Investment Bank i Aruba Investment Bank ta un kompania ku a hasi ganashi di mas di 13 mion florin segun nan propio kuentanan anual. Nos tin un situashon na Aruba, señor Presidente, eksplosivo di oumento di preisnan. Preis di lechi ku ta den kanasta básiko a subi ku 10%. Prijs di koffie ku ta den kanasta básiko a subi ku mas ku 10%. Prijs di kaha di pia di galiña a subi ku 30%. Prijs di gasolin a subi. Prijs di gas a wòrdu oumentá pa e minister Wever ku 30% i nos ta sinti ku nos tin un minister di inflashon ku ta man krusá. Pasobra el a bin parlamento dia 28 di aprel i el a bisa nos, el a pidi parlamento dun'el e tempu paso e dia ei, Apenas e tawata tin 60 dia den gobierno, keme e mester tempo pa prepara un plan. Señor Presidente, esaki ta e unico minister cu no por pidi Parlamento esey. Paso ya caba e ta casi cinco aña minister di Economia y un minister asina na e momentonan aki tin cu continua cu e maneho cu e tawata hiba pa ehecuta e vision cu el a drenta cune. Un por ta asina cu despues di 60 dia ta bin bin pidi Parlamento tempo paso e ora el a huramenta. E parlamentario Dangui Hubert a indica cu Minister Wever ta e unico minister cu no por pidi Parlamento mas espacio debi cu ya caba den e gobernacion anterior e tabata Minister di Economia y no a haci nada na bienestar di Aruba. Y ta pesey nos tabata tin e siguiente preguntanan na Minister Wever, si awo cu mas cu 80 dia pasa awo si e plan ta cla. Paso e dia ei ainda no tabata tin un plan, no tabata tin un maneho, no tabata tin un direkshon. Pueblo ta expect di un minister di ekonomia ku proaktivamente tin un plan di akshon konkreto pa perkurá pa mitigá e oumento di preis eksplosivo ku tin na e momentonan aki na Aruba. Preis a subi tur kaminda. Frigidaire no solamente ta bashí, sino awendia, danki na minister Wever, hopi famia no por stende ni e stof mas dor di oumento di gas. Anto nos tin un minister ki den ku nos ta sinti, manera mi a bisa, ku karesé e vishon i karesé un plan konkreto, un plan di akshon kon pa adresá e oumento eksplosivo di kosto di bida. P'esei nos ta spera ku durante e reunion di awe nos no wòrdu bisá ku e mester di mas tempu, pasobra mientrastanto, manera kolega Otmar Oduber a bisa, situashon a kambia, un guera a kuminsá entre. Iran ku Israel ke men atrobe e situashonnan a kambia i durante e presentashon kaba ku nos a risibí dia 28 di aprel riba e tarifanan, tur e gremionan, e Minister Wever a konkluí ku tur preis na Aruba lo bai konosé un oumento i awe Pueblo ta bibando tur e oumentonan aki pasobra mi no ta bai repasá e lista manera mi a bisa tur produkto sea ta den kanasta básiko òf otro produkto básiko pa e konsumidornan por yega tin akseso na dje tur kos a subi na Aruba ke mi nos ta expect awe di minister di ekonomia i tambe di finansas pa duna un uiteenzetting kiko ta e plan konkreto di akshon ku pueblo por spera riba dje ku ta bai yuda pueblo mehorá su poder di kompra, mehorá su kalidat di bida i mas importante perkurá pa un redukshon di preisnan pasobra nos a konosé inflashonnan e último lunanan aki miéntras a wòrdu hasí e promesa ku ora nan drenta gobièrnu kontrario lo pasa ku tur preis lo baha na Aruba. Awe bo tin expectations versus reality. Y nos ta pasa awe pa nos invitado special, presidente di Parlamento Marlon Sneek. Marlon Sneek ta bibo den studio awe di 90 Grado. Marlon, bon dia, bon bini. Bon dia, masha danki pa e oportunidad di por ta awe den boso noticiero pa asina nos por intercambia riba diferente tema cu tin jaber cu Parlamento di Aruba. Marlon, prome cu tur cos, bo sta ya un temporada cu bo sta sinta of cu gobierno sinta y bo sta funcionando den Parlamento. Bo por duna un update di reunionnan cu a worde trata te cu awor, kico asina bo tin pendiente ainda? Bon, pa loke ta Parlamento nos tabatin diferente bijeenkomstnan kaminda ku mirando e hecho ku Parlamento tin hopi laga nos bisa miembronan nobo ku ta forma parti di Parlamento di Aruba awor akinan. Dus nos tabatin diferente stakeholders ku ta ta. Den e, laga nos bisa ku ta den e keten, ku ta den e proseso ku parlamento mester hiba. Anto, por ehèmpel, awe mes nos tabatin un Raad van Advies ku ta, sorry, un Algemene Rekenkamer ku tabata serka nos. Mañan nos ta bai tin CFT i asina nos tabatin diferente otro manera Ombudsman. Dus e idea ta pa e parlamentario nobonan vooral haya un contacto cu e organisacion, sa ken ta e director, ken ta responsabel pa kico y sigur e rol cu cada un di e organisacionnan aki tin den entre otro pone un presupuesto den otro. Por ehempel nos tabatin departamento di finanzas tambe pa e parlamentarionan por tin e ciclusnan den bista ora un presupuesto yega. Bo tin un urk, bo tin un na raportahe. Nos nan ta bai haña full tambe loke ta e proceduranan normal tambe di parlamento. Mayoria ta nobo awoki, segun no tin mucho mas cu ta di e, bam bisa generacionnan mas bieu. Exactamente, un gran un gran mayoria ta nobo, dus e e e bijeenkomst aki sigur ta pa pa e grupo aki y un refreshment pa e un par tambe, pasobra tin un par di regla y leynan cu a cambia na caminda, anto E ora bo ta haya e bista total i sigur bo por hasi bo preguntanan tambe ku bo por tin di inkietud ku kada un di organisashon aki ta ta atendé kuné. Manera mi a bisa mayan nos tin CFT, tambe mayan nos tin reunion públiko ku Minister Geoffrey Wever ku ta bin pa e Consumentenverordening ku ta e regulashonnan pa atendé ku diferente aspekto di kompra i di di nos di nos konsumidornan. Loke tin pendiente ainda ta e loke nos ta yama e suppletoire begroting ku ta e kambionan ku gobièrnu ta proponé mirando te ku awoki kon a put uit kon a hasi e uso di e presupuesto kaminda ku mester tin overheveling of kambionan ku gobierno a hasi mester presenta esaki na parlamento prome ku fin di aña. Dus e e suppletoire begroting nos ta wardando riba dje pa asina nos por atende esaki i e ora ei laga nos bisa pa parlamento tambe ta up to date ku e legislashonnan ku nan mester atende kuné. Por skucha di Diniki, entre otro e frakshon di mep i e frakshon di PPA riba e proseso di screening, Opinion di e diferente fraccionnan, pasobra asina leu cu ta, falta awoki dos minister ainda pa wordo huramenta. Con con esaki ta bay pa boso? Bon wak, seca nos e ta masha simpel, tin un ley, tin un landsverordening cu ta atende cu loke ta screening di e ministersnan. Dus den e caso aki e proceso ta gaande. Nos sa cu e minister plenipotenciario a pasa screening caba cu ta señor Herdey. Loke nos por a komprondé ta ku ta wardando pa hasi un solo proseso di huramentashon tantu di e minister, den e kaso aki di infrastruktura i loke ta e overheids-NV's-nan, anto huntu ku e minister plenipotensiario. P'esei e minister plenipotensiario no a huramentá ainda, e ta un eskogensia ku e gabinete a hasi pa hasié di e forma ei. Pa loke ta e minister di infrastruktura i overheid-NV's nos mester bisa Ku na momento ku nos a kere ku e ta bai wòrdu voorgedragen komo minister mirando ku tabatin un kaso den korte riba e parti di e fiskal gedrag di e persona i korte a duna indikashon ku ta e minpres ta aanzet pa entregá e dokumentonan. Dus ora ku esei lo mester a tuma lugá nos ta haya informashon ku for di skina di OM Aparentemente tin un keho entregá i ku e papel di buena kondukta ku ta un di e dokumentonan ku ta wòrdu eksigí pa tin na momento ku bo draag voor un kandidato komo minister ku esaki OM lo ta trèk e in. Den mesun momento nos ta skucha ku e persona ta wòrdu. aangemerkt como un sospechoso, pero e persona mes no sa di kico ta wordo sospecha y mayan lo tin un caso den corte pa e por haya claridad riba esaki. Dus algo hopi raro cu ta tumando lugar den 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 mi concepto, pero esey ta e proceso ke men si bo no cumpli cu e landsverordening di loke ta e screening di ministers, bo tin bo no por draag voor e e nomber di e di e persona. Dus den e caso aki OM ta bisa cu e ta trek in e buena conducta e vog cu el a entrega caba e ta trek esaki in bek. Dus tanten cu esey no ta den man di formador, formador lo no por draag voor e candidato. Dus eynan nos ta y nos ta sperando pa kico tin pasa den e caso di mayan pa wak kico hues ta bay dicta pa loke ta e e forma di proceder di OM. Kico ta e posibel opcionnan cu bos ta expect eigenlijk pa mayan? Wak, e ta e ta algo hopi hopi raro mi mester bisa pasobra e AVRM articulo seis ta papia palabra cla, na momento cu bo ta merk aan un hende como sospechoso e ta e hende tin derecho pa sa di kico bo ta sospeche. Anto den e caso aki nos ta wak sigur den prensa nos por a lesa cu prensa ta worde informa cu nan no por ni desmenti ni admiti cu Señor de Meza ta un sospechoso, dus, pero en todo caso e ta, e ta, pa, pa nos e ta preocupante. Sigur ora cu mi mira cu un pais cu mester wordo goberna, un pais cu na december tabatin eleccion y awe nos ta den mannan di, ban yam'ele e esunnan cu tin cu haci screening, den man di ambtenaar cu pais ainda no tin un gobierno total. M'a bis'é den un otro entrevista caba, pa mi E lei di screening mester un revishon. Un di e konan sigur ku mester bin den dje ta bo mester tin un deadline pa loke ta e parti di screening aki. E no por ta Ongoing. ongoing pa seis luna, shete luna, anto no tin klaridat. Pueblo a vota, pueblo meresé di haya su su gobièrnu. Si un persona no ta kumpli ku e regla, E tin e e e organo ku tin ku hasi screening tin dies dia ami lo ami lo stel voor bo tin dies dia pa bo hasi bo onderzoek onderzoek ta sali e persona no ta apto e no ta apto e persona ta apto e ta apto pero e no por ta ku nos ta bayendo ya kasi shete luna i e e e pais ta den un sertidumbre anto sigur no un kartera manera infrastruktura pasobra manera bo sa un pais chikito manera Aruba ku no ta produsí nada, infrastruktura ta un di e key driversnan di kualke gobièrnu pa garantisá, unu, ku komunidat, pueblo ta haya su tereno pa por traha su kas, ku ta bira ku ekonomia ta kuminsá move, ta kumpra material, trabou, kon ta bisa kontratistanan ta haya trabou i sigur e parti di e terenonan komersial ku mester tambe haya nan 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 prioridat pa asina e Economia por drai den su totalidad pa e pais den su pais por move. Awor si en caso mañan Mike de Meza lo no por bira minister, kico ta next? Nan tin caba un persona den mente of e ora un procedura tin cu cuminsa di nobo? Bon, mi ta kere for di skina di informador lo mester ta bezig en todo caso pa si e candidato cu nan tin awoki cu si e no por logra pasa screening pa bira minister lo mester tin un otro candidato cu lo mester por asumi e responsabilidad. Mi ta kere sigur cu formador tambe lo ta riba e mision aki, pero mirando cu nos ta wak cu ta wardando riba esaki ta duna indicacion cla cu e persona akinan cu ta señor de mesa ta prepara, a prepara pa asumi e responsabilidad aki, anto mi ta kere nan ke dun'e e oportunidad tambe pa por asumi e responsabilidad y hasi e trabou ku el a primintí ke ke bin hasi den e ministerionan ku e lo ministeriá si e logra ku su dokumentashon. Bo por mira ku den e kaso aki e echo di ta un sospechoso òf ku nan ta yama bo sospechoso ta influensiá hopi ko. Awor mi por a mira ku último bo sta tin e situashon den Parlatino ku parlamentario Otmar Oduber kaminda ku Bo sta ta tin boso diskushonnan bai bin i awoki ultimo lo bo a bisa ku bo ta manda un karta pa asina na parlantino. Kon kon leu esaki ta òf kiko bo a disidí riba Bon, esaki? e ta asina ku e karta bai kaba, manera ku mi a bin mi a traha e kompilá e karta i e karta bai parlatino. Manera mi a bisa, pa mi bo normal bo no ta laba bo paña sushi riba kaya, bo ta atendé ku bo kosnan na kas i p'esei Na momento cu mi a asumi e responsabilidad como presidente di Parlamento, Parlatino ya a wordo informa pasobra manera bo sa e prome grupo cu a huramenta a huramenta na inicio di aña. y e lista di ken ta e miembronan a bay caba pa e diferente instancianan. Despues di esey tabatin un comision central cu a tuma e decision cu señor Oduber no mag di representa Aruba pafo di Aruba. Y manera cu a pasa den pasado, señor Sievinger tambe pa ocho aña largo su nomber tabata na Parlatino como miembro di comision representando Aruba, pero basá riba e desishon ku wòrdu tumá den Parlamento, señor Sievinger e tempu a respetá e desishon i un dia no a presentá na Parlamento. Ke men no tabata tin e nesesidat pa Parlamento manda informá un hende tampoko ku señor Sievinger den e kaso aki lo no mester partisipá na un reunion. Pero mirando e echo ku Señor Oduber no ta respetá e regla i e desishon ku Parlamento a tuma, e ora ei e ta obligá mi komo presidente, pasobra loke e presidente mester hasi ta zòrg pa lokual ku e mayoria a disidí wòrdu implementá. I p'esei mi a manda e karta pa mi informá Parlatino ku señor Oduber no por partisipá den ningun reunion representando pais Aruba pasobra Parlamento a disidí ku señor Oduber no tin mag di representá Parlamento riba plataforma internashonal. I mi ta esaki ta di lamentá paso ami ta wak meskos ku na bo kas si abo bisa bo yu tende awe bo no tin mag di sali anto e ta bula bentana bai tòg. Ke men esei ta e ehèmpel ku abo komo un lider polítiko ta duna na e komunidat, na e na e hóben ku no wòrdu e desishon ku mami tuma na kas, abo maki tuma bo desishon si abo ta pensa diferente. Anto esei sigur ta di lamentá paso pa mi no tabatin nesesidat pa mi por a pa mi mester a buta Parlatino na altura ku Parlamento a tuma e desishon ei, pero na e e e aktitut, e forma di no respetá e desishon di e mayoria, Bo ta obligá mi ku mi mester manda un karta awor i bisa òf mi a manda un karta i informá Parlatino ku señor Oduber no tin mag di representá Parlamento di Aruba den ningun komishon. Tin hende por ta, bo ta menshoná tur esaki, tin hende nan tin bia ta lubidá kosnan di den pasado. Bo mete un parlamentario ku tin basta aña kaba den field. Den pasado ta tin kasonan no solamente pa Aruba pero tambe den hermana islanan ku ora ku nan tin e título aki of ya, bo ta wòrdu mirá komo sospechoso, bo no por drenta sierto kamindanan. Bo por kòrda algun di esakinan ainda? Sigur, nos a nos a pasa den un situashon asina, e tabata na aña 2012 ku tabatin un parlamentario di Sint Maarten ku tabata aangemerkt komo sospechoso tambe i e tempu ei ora ku nos tabata bai bishita Hulanda den e konsepto di EPCO, kaminda ku tur e parlamentonan di Reino ta bini huntu. Un di e, dus nos ta hasi reunion na Eerste Kamer, na Tweede Kamer, pero tambe nos tabata hasi un bishita di kortesia na e Prome Minister di Hulanda. E tempu ei Minister Mark Rutte a manda informá ku tende den e grupo tin un persona ku ta aangemerkt komo sospechoso i mi ta willing pa ricibi e delegacion, pero e persona aki no mag di ta den e delegacion. Anto e tempo ey el a bira un discusion y for di e aña ey e prome minister di Hulanda nunca mas no a ricibi e delegacion di Hulanda despues di e incidente ey. Ke men nos ta mira cu e tin repercusion I pa nos evitá e tipo di di problemanan aki, juist Parlamento a tuma e desishon. I es mas, mi mester bisa ku e desishon ku Parlamento a tuma e tempu ei ku tabata na aña 2019, tabata un desishon ku tabata bin for di, òf mihor dicho sostení pa e mesun partido por ku tabata partido kaminda señor Oduber mes tabata lider. Ta un desishon ku nan a tuma den nan partijraad i a Nan a bin kuné komo proposishon e tempu ei den e Commissie Huishoudelijke Aangelegenheden. E commissie na su momento a pas'é pa Centrale Commissie i Centrale Commissie a tuma e desishon e tempu ei ku un parlamentario ku ta wòrdu aangemerkt komo sospechoso no mag di biaha i representá Parlamento di Aruba. Kimen simplemente un desishon ku E mesun partido di señor Oduber a tuma e tempo aya, awe ta wordo ratifica y nos ta wak cu e mesun señor Oduber aki no ke respeta e regla aki. Tin bia bo ta wak cu na Aruba hendenan tin tendencia di eigenlijk bagatelisa e con aki, pero mi ta kere como parlamentario boso ta bai riba nivelnan diplomatico tambe, enton tin biaha e con aki of no tin biaha semper e con aki ta hunga un papel. Sigur, wak, esey ta loke semper mi ta bisa. E ta importante pa bo garantisa, paso akinan no ta Marlon Snake of cualke otro hende, kinan ta pais Aruba bo ta papiando di dje y nos mester, nos tin un responsabilidad pa cu pais Aruba. E no por ta cu bo ta bin haci kico cu bo ke anto tog aki cuatro aña bo ntey anto esun cu bin wak con e ta haci, no, bo tin un responsabilidad, bo a haya un pais cu un bon nomber, bo tin cu garantisa. garantisá ku dia bo bai bo a lag'é ku e bon nòmber ei. I esei ta parti di e desishonnan ku ku Parlamento a tuma i ami den e kaso aki komo e presidente mester zòrg di kumpli ku e desishon ku e mayoria a tuma. E ta importante, ora hende ta wak aki nan bo tin diferencia di opinion, bo ta bo ta discutie den prensa pero ora bo bai afo bo ta representa Aruba. Anto einan tin bia mi ta kere cu e hendenan ta lubida e aspecto ei y ta tenele personal. P'esei mes tambe, manera mi a bisa, p'esei e nomber tabata riba lista ainda, pasobra e no ta e no ta importante pa Parlatino sa cu e situacionnan cu nos tin localmente, e pais, e parlamentario, e parlamento mester keda nechi y limpi riba frontnan internacional, pero e hecho cu no ta respeta e decision di mayoria ta pone cu no ta keda mi otro di manda e informacion ey pa mi por splica Parlatino cu e persona aki no mag di representa parlamento den ningun reunion. Wel Marlon, mi ta kere ba duna un splikashon kla i raspá manera ta bisa. Mi kier a gradisí bo pa bin awe den 90 Grado. Tin algu ainda ku bo ke kompartí ku komunidat promé ku nos sera entrevista? Bon, na promé lugá mi ke yama danki pa e oportunidat i sigur kualke momento nos ta mas ku disponibel pa ta den e programa aki pa asina nos por kompartí Ku boso radio oyentenan e diferente inkietudnan ku por tin, partinan di informashon ku nos por duna. Dus sigur pa nos un plaser i nos lo ta disponibel kualke momento ku 90 Grado kier invitá nos pa nos por ta kinan i duna mas informashon. Mi ta kere sigur ora ku nos pasa sèptèmber ku ta bai bira e apertura di aña parlamentario nobo, Mi ta kere sigur nos ta bai mira sigur hopi mas moveshon den Parlamento, pasobra nos por a wak ku e gobièrnu aki basá riba petishon di Departamento di Finansas pa por atendé mas fásil ku e presupuesto i su presupuesto supletorio a pidi pa no kambia e ministerionan, ke men nos tin un Landsverordening Instellingsministerie meskos ainda di e gobièrnu anterior. Pero mi ta kere ora ku e aña parlamentario nobo kuminsá presupuesto nobo wòrdu entregá, Nos lo mira tambe un otro, laga nos bisa, reparticion di cartera. Nos lo bay mira e instellingsministerie mane cu e mester ta y sigur e ora bo ta bay haya mas parti di maneho y parti di leynan cu lo mester cambia. Anto ora mi ta kere bo ta haya hopi mas movecion. Pero mi mester bisa tambe cu e comisionnan riba nan mes ta reuniendo tur dia, hopi activo mes. Práktikamente tur dia nos tin reunion di komishon. Ayera mes tabata tin Warda Nos Kosta, e siman ariba nan tabata na web, e siman aki ainda tin Kia ta na beurt. Dus tin diferente trabounan ta tumando lugá na Parlamento, dus tantu riba e plataforma laga nos bisa openbaar ku tur hende por wak, pero tambe den e komishonnan interno ku ta sinta ku diferente stakeholders pa haya informashon sigur en preparashon pa presupuesto supletorio. Esei pues ta un entrevista en bibo ku nos invitado di awe, presidente di Parlamento Marlon Sneek. I nos ta pasa awoki pa un break komersial. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un Subway. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter di 15 pida òf nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Ya yega momento pa nos pasa pa loke ta nos noticianan internacional. Israel ta bombardea television estatal iraní durante transmision en bibo. Djaluna Israel a realisa un atake aereo riba e sede di IRIB na Teheran durante un transmision en bibo. Impactando e studionan di e red estatal di transmision di Iran y interumpiendo su programacion brevemente. E atake aki a sigui despues di un advertencia di Israel un ora prome pa evacua te cu 330 mil hende den e centro di Teheran, yamando IRIB e boca di propaganda di Iran cu mester wordo silencia. E news anchor Sahar Emami a evacuá lihé ora huma y shushi a drenta den e studio y mas of menos mei ora despues IRIB a sigui cu su programacion en bibo for di un otro lugar. Dia 12 di juni forsanan israelí a realisá un atake inesperá contra Iran dirigí pa eliminá oficialnan militar halto y dañando instalacionnan nuclear, loke a resultá den un escalacion di tensionnan continuo. Desde e tempu ei, Israel a afirmá supremasia aéreo kompleto riba Teheran i a destruí mas ku 120 lansador di misil, miéntras ku Iran a tira mas òf ménos 100 misil komo represaya. E atake ariba IRIB a marka un eskalashon ku ta amplia e kampaña di Israel pa inkluí medionan di komunikashon estatal meimei di interkambio di misil kontinuo, sin señal di de-eskalashon den tenshonnan regional. Segun informe, Iran lo a señalá e boluntat pa reanudá negosiashonnan nuklear si Merka keda pafó di e konflikto i Israel bai di akuerdo ku un paro di fuego, un proposishon ku lo wòrdu intermediá. E violensia kontinuo ta riesga eskalashon regional, loke ta pone ku estadonan di Golfo ta urgi Washington pa un paro di fuego. Na e kumbre mas resien di G7 e topiko aki tambe tawata riba mesa. Lidernan di G7 ta purba di salba e kumbre despues di salida tempran di Trump. Lidernan mundial a reuni na Kanakaskis, Canada riba 16 i 17 di yüni 2025 pa e kumbre di G7 pa atende konfliktonan mundial i asuntunan di komersio. Pa mas informashon e Grupo di Shete, G7, ta un foro polítiko i ekonómiko intergubernamental ku ta konsistí di Canada, Fransia, Alemania, Italia, Hapon, Reino Uní i Merka. Adishonalmente, Union Europeo ta un miembro no enumerá. E kumbre e biaha aki a wòrdu formá dor di eskalashon di tenshonnan entre Israel i Iran i gueranan kontinuo na Ukrania i Gaza, ku tiki progreso pa resolushon. Presidente Trump a bandoná e kumbre trempan ayera dia 16 di yüni, imponiendo tarifanan pisá riba staal, aluminio i outo, miéntras e tabata oponé sanshonnan riba Rusia ku otro miembronan di G7 a sostené. Trump a refutá e insinuashon di presidente franses Emmanuel Macron ku el a bandoná e kumbre di G7 trempan pa yuda negosiá esfuersonan di pas ku ta envolvé Israel i Iran, akusando Macron di ta ineksakto i ta buska atenshon. Kansier Merz a anunsiá ku Alemania lo traha un komunikado ku ta enfatisá ku Iran no mester optené material kapas pa arma nuklear miéntras ku lidernan a boga pa deeskalashon di Medio Oriente i un paro di fuego na Gaza. Apesar di divishonnan, unda ta resaltá e posishon di Trump, Seis lider di G7 a traha pa demostrá e influensia kontinuo di e grupo den formashon di diplomasia mundial i resolushon di konflikto. I siguiendo pa loke ta notisnan edukativo, tormenta invisibel ta iluminá un grupo di galaksia ku brio di radioaktividat ku ta kibra rèkòrt. Astrónomonan a trompiká riba e nubia di partíkulonan energétiko di mas grandi ku a yega wòrdu opservá, ku ta rondoná un grupo di galaksia. E nubia ta ekstendé kasi 20 miyon aña di lus, esta mas òf ménos 200 biaha e tamaño di nos Milky Way. Loke ta hasi e deskubrimentu aki mas emoshonante ainda ta kon e ta desafiá loke sientífikonan a kere ku nan tabata sa. Te ku awor, ekspertonan ta ta kere ku e nubianan ei ta ta wòrdu energisá dor di galaksianan den serkania. Pero esaki ta parse di ta wòrdu alimentá pa algu kompletamente diferente, olanan di shòk, esta shock waves, gigantesko i fluhonan turbulento di gas kayente ku ta move entre e galaksianan. E deskubrimentu a wòrdu presentá pa investigadornan di e Sentro pa Astrofísika di Harvard i Smithsonian na un reunion resien di e Sosiedat Astronómiko Merikano. E ta habri kaminda pa preguntanan nobo tokante kon energia ta move atrabes di e strukturanan mas grandi den universo. E tèst di sanger nobo pa Alzheimer ta mira un avanse. Un tèst di sanger nobo pa detektá Alzheimer ta 95 por shento eksakto pa asina detektá hende ku símtomanan trempan. Esaki a bin dilanti den un estudio resien. Ku tratamentunan disponibel pa frena e malesa, tin un imperativo pa detektá Alzheimer trempan. Sinembargo, tèstnan eksistente, manera PET scan i spinal taps, ta invasivo i karu. Awor, un tèst di sanger nobo a wòrdu desaroyá pa e Mayo Clinic na Merka. E ta identifiká proteinanan, amiloid beta i p-tau, den e sanger ku ta wòrdu asosiá ku Alzheimer. E estudio a mustra ku e tèst ta 82% eksakto pa deskartá e malesa i 95% eksakto pa identifiká hende ku síntomanan trempan. Te ku algun aña pasá e idea ku bo por a midi kambionan den e selebro debí na e malesa di Alzheimer por medio di sanger tabata siensia fikshon, asina Jonathan Scott, e profèser di neurologia na University College London, Kende no tabata envolví den investigashon a bisa, Avansenan den teknologia ta nifiká ku awor nos tin métodonan sufisientemente sensitivo pa hasi esaki. E estudio ta bini pareu ku mas tratamentunan potensial pa Alzheimer ta drentando nan periodo di prueba. Di akuerdo ku un revishon anual, 138 remedi ta wòrdu getèst aktualmente, ku ta un oumento di 9% for di aña pasá. I asina tambe mi kier a gradisi bo pa laga mi forma parti di bo merdia. Kompañá nos un bes mas mañan djedosor i merdia aki mes na Kanal 90 ku bo notisiero 90 Grado. Awoki tambe mi ta pasa pa loke ta nos gota di pas. Bon bini na Gota di Pas ku Shanti. Nos a lanta ta biba ku e tempu di holoshi. E aktividat i ritmo di nos dia ta marká na kuan tortin. Esaki ta importante pa struktura i órden. Pero e por hasi nos bida bashí. i nos por bira esklavo di tempo. Banda di e tempo di holoshi tambe tin e tempo natural òf e tempo di Dios. Sali de bes en kuando for di e holoshi ei i keiro den e tempo natural. Opservá, sinti e ritmo di e nubianan ku ta pasa, e olanan ku ta lora i e pal'i matanan ku ta zoya. Bo sa ku e ritmo di 24 ora ta basá riba e kalènder Gregorio? E kalènder aki a wòrdu introdusí den aña 15082 dor di Papa Gregorio 13. E kalènder aki ta wòrdu yamá e kalènder estilo nobo òf kalènder di solo. Promé ku esei e kalènder tabatin 13 luna. E mayanan tabata usa un kalènder sagrado di 260 dia. Nan tabata kalkulá eventonan astrológiko i tambe determiná dianan pa hasi eventonan religioso i seremonial. E kalènder Yoruba na Afrika ta basá riba e luna. Kada luna ta kuminsá riba luna nobo. I den tribo di indjan nativo, kada tribo tabatin nan mesun kalènder úniko, basá riba opservashon di naturalesa, tradishonnan i siklonan di agrikultura. Tin mas formanan pa relatá na tempu, no solamente pa komèrsio i ekonomia. Kòrda krea bo mesun tempu sagrado tambe. Kita e smartwatch pa un dia. Stòp di midi e tempu i midi tur kos. Duna bo mes un tiki libertat, un mini vakansi. Orientá bo mes sin teknologia i fortifiká bo instinto i intuishon natural. Riba un dia liber, lanta ku e subida di solo. No wak holoshi. No schedule kada minüt di bo dia. Laga algun minüt habrí pa Dios, e tempu ku no ta strukturá i planiá. Asina bo ta introdusí mas libertat, alivio i goso den bo bida i bo ta yuda bo kresementu spiritual. Djis pa un ratu, laga bai di midi tempu i drenta eternidat. Danki pa skucha Gota di Pas ku Shanti. Y esey pues ta Shanti cu Gota di Paz. Y asina tambe, prome cu mi finalisa e dia di awe, Mi ker a recorda bo cu haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local, ta bo mester ta tur caminda cune. Bo por laga tur cos na cas, pero semper cu bo Florin Card hunto cu bo. Bo sa tambe con importante ta pa tin bo seguronan na ordo? Un seguro di cas ta proteha bo hogar den caso di daño of desaster. Un seguro di auto ta cubri bo contra gastonan inespera den caso di accidente. Seguridad pa bo y bo famia sin stress innecesario. New India Assurance ta cla pa asisti bo. Y, y bo ke drecha tambe curpa y mehora bo salud? Wel, Cuts and Curves ta e lugar pa bo bay. Cuts and Curves ta habri awe te cu dies or di anochi y tin pakete pa tur carteria cu variacion di machine y tambe lesnan den grupo. Keda den forma cu Cuts and Curves. Y si ainda bo no come y tin gana di come algo dushi, y bo ta anhela un pan saludabel cu un bon balans di proteina y berdura, pasa na un di e shete sucursalnan di Subway y busca bo sub awor aki mes. Si bo ta buscando un lugar pa come na Noord, pasa busca bo dushi cuminda saludabel na Garden Fresh. Of tambe upgrade bo siman cu Gigi to go cu Garden Fresh Meal Plan, cubina fresco entrega te na bo port di cas of den bo oficina na bo lessenaar. Pasa disfruta bo pisca local fresco fresco na Anchor Fish dilanti terminal di crucero. Localnan ta ricibi 25% di descuento riba full e cuenta. Bisa e waiter cu bo a scucha nos programa y cu lo bo haña y asina tambe bo ta haña un pan bati hasa cu keshi gratis acerca. Anchor Fish ta habrí di djesnor di mainta te ku ochor di anochi. Pa un bon kòfi fresku bo mester di kòfi fresku geroost. Coffee Break ta usa kòfi ku nan mes a roost i prepará pa bo. Pasa buska di bo awe mes na final di Kaya Grandi banda di Djispis. Aruba su department store unda ku bo ta haña tur kos bou di un solo dak for di elektronika te ku kòrtina esei ta Lucky Store. I ora bo subi kaya, perkurá bo keda den komunikashon i link up ku Setar, kreando konekshon. Bo ta sinti ku e bista kambia, bril no ta sirbi mesun bon mas? Pasa serka Óptica Moderna, unda ku tin bril pa tur hende i servisio fap fap. Hasi bo sita awe mes. Y asina tambe pues, contento cu por a forma parti di bo merdia awe. Compaña nos un bes mas mañan dje dosor di merdia aki mes na Canal 90, bo noticiero 90 Grado. Cu Desi trae control y producer Carina Wever, ami ta Lelicia Tromp. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèl! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.